Nakpi in lungdam hi. Tuni in ah thuhoih thumanpha le Pasian in ah hong piak biakinn sungah phatna biakpiaknate sungah nop cihtakin nop in ah hong tuisuahsak ngiat Topan minthanna tang ta hen. Tua khit tak ciangin ah, ya, upaute zong tuni mu kik zal ka hih manin ah tuni in a nupa hong ki-ap thei mate. 2015 pek pan a kithei to hi na ko. Pasian a it mahmah le innkuan sung vai ei zongin Pasian ompih mahmah khat hi cih thu tua gen nuam ing in ah, tuni in ah hih bang a nupa nang kikhop theih man lungdam hi cih hong gen nuam ing. Tua hi in ah, tuni hun nung Nipi ni, Sunday ni in ah bulletin hong suahsak tak ciangin Upa Thang Bawi in ah, biakinn zong pai nai lo ahi zong inn pan in ah ngaihsun in ah, zani zong hun zan khin ci leng zing ciang a ding ngah leuleu kei ciang bang ka zang tam maw ci in ah ngaihsun in thungetna khan sung lut in ah, ka lut tak ciang Topa in ah hong hopih in Late 139na tawh hong hopih in tua sung simsuk simsuk in ah, tua le 23 le 24na hi ding hi ci in ah Topa in ah hong pulak ahih manin tuni in ah tua gensuk ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua hi in ah, hun zat i cih zong pen sinsana tam lo hang, kaikhawm khawm leng mi a pan zong i ngah hun khat om dep e maw. Ahi zong a Pasian in ah hih tawh kizui in ah, thu ngen to in ah, ken kei a ding mah Topa aw, kei sung mah pan hong phulsak in mah ci tantan in ah, tua thu ka ngetna tawh kizui in ah tuni in Late 139, tua tawh 23 le 24 tungtawn in ah a lungngai khawm ding hi hang cih tua kipulak nuam hi hang. Lai Siangtho simna nei ni mate, hih a laizang a suak thei lo dan hi inteh mate, kimu lel mate guai. A neu hangin ah kician lel ei. Simkhawmna nei ni. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siattheihna a om kha hiam, hong entel inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. Amen. I sinkhiat kammal mah bangin Topa in ah tawntung lampi ah hong kha ta hen. Hih a kiu ah bel dawk kei in ah, a Mang lai in ci lehang, "Search me, God, and know me heart." Mate, kei hong sittel inla ka lungsim hong thei in, cihna hi in ah, tua teng ka tom la tak ciangin ah hong sit in, cihna la suk ziau hang maw. In ah, tua hi in ah, a banah hih thu tawh kisai in ah Topa hong piak dan pen gen loh a phamawh ding khat ahih manin ah hong pulak ning. Bang hiam cih leh Topa in ah thu hong pulak tak ciang i gen ding pen hamsa peuhmah. Ahi zong kei zong ki-ap pah, ki-ap pah in Topa bangci gen ding, koici ding ci in ah ngaihsun in, tua khit tak ciangah hong pulak thei ding ka hi hi. Next slide ah pen maw, mimal Topa hong hopihna ka ci a in, bang hiam cih leh Pasian in kei nong lunggulhna uh kiam hanhan ci maw. Kiam hanhan ta, kiam hiaihiai ta hi ci e. Nong lunggulhna uh maw, kiam hiaihiai hi ci. Ngaihsun kei ve ken zong hih pen ei pawlpi hong cihna bek hi loin Zomi bup gen hi ci Pasian in maw. Tua hong pulak in ah ka lungkham cih ta kham tua ni pen, Pasian i lunggulhna i ngaihna pen kiam hiaihiai ta ci maw kei ve maw. Tua hi ciangah koici ding, koi banga kiam hi ding, koi bang hi ding ci ngaihsun in, i sep i bawl ahi zongin ah, i gamvai ahi zongin hong nawngkaisak ci ding maw, i lungsim hong buaisak pen tam lua mahmah in ah, Pasian thu taktak pen, i lunggulhna taktak pen kiam hi cih Topa in hong pulak mawk e. Tua hi in ah, hih thu tawh kisai in ah, kei zong ngaihsun in bang vai hi ding, koi dan hi ding ci in ah, ngaihsutna tawh kizui in ah, i Topa in hong telsakna ah, na lungsim khempeuh uh tawh kei kiangah hong pai kik un ci ei, halleluiah. Hong pai kik un ci Pasian in maw, hong pai kik un, hong pai kik ta peuh un ci hi ei. Tua hi in ah, um kei uh teh, sang kei uh teng ci vet lo. Tuni a i hun zat ding pen gupkhiatna thu a tawp pan a pat ding cih pawl hi lo in ah, Topa i lunggulhna thuk tak le zai tak le amah kiangah i lunggulh kikna, Jeremiah in ah, ama Lai Siangtho sungah a at mah bangin ah, na mothak lai uh mate, kei nong sancil lai uh a cih ngiungeu dan mah a, Topa i lunggulh kik ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih thu ahih ciang pulak ding zong nuam khol lo maw. Ahi zong a Pasian thu pen hoih tawh hoih, en ei hoihsak teng bek pulak ding ci loin, Topa hong pulakte i pulak tak ciangah Topa in a maban hong pulak thei pan hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah kingaihsun ding hi a, den cin zong thu tampi i gensuk ding a, tua sungah i mimal kawkna khat zong pha lo dingin Topa hong pulak vivete gensuk ding hi hang cih tua gen nuam hang. Next slide a pai ni. Khatna ah, tu-in ah kisittelna tawh kisai in ah nambat khat ah bang gen nuam hiam cih leh, tangmi a kisem thei vet lo. Tangmi a kisem thei lo cih gen ding hi hang. Tangmi in ah mate, a kisem thei ngiat lo om ahi ve. Tua hi-in ah Pasian in pen bang hong pia hiam cih leh, a masa a mihingte khentel theihna, free will mate, eite i khentel theihna, tua pen aman hong control lo hi. Pasian control ngiat lo. En lehang bang hiam cih leh Adam le Eva mate, tua mah pan a pan zel lehang, amau pen, Eva bang pen ama i ngaihsutna Pasian in control cip mai ding a, tua pen lencip lo ahi ve maw. Ama i khentelna, khensatna zui a paisak lel ahi ve. Tua hi-in ah hih pen tangmi a ngaihsutna i cih pen hih kisem thei lo e maw. Kisem thei lo ahih manin tuni-in ah kisittelna sungah tangmi a kisem thei lo hi cih thu pen i phawk ding deih hi hang. A nuai-ah, phatna le biakpiakna. Next slide hi lo maw. A nunga pen pai kik aw, man nai kik. Phatna le biakpiakna hi. Phatna le biakpiakna zong guai tangmi a kisem thei lo pi mate. Tuni keng kikhawm dah mai ing na, nang na hi, na bia le lo kei tangin i ci hang, a bia taktak pen bekin ah Pasian a bia hi a, nang pen a bia hi lai zang lo hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Biakpiakna khong tangmi a kisem thei zenzen lo. Ei mahmah in lut a, ei mahmah in a phat a, ei mahmah in Pasian aw, Topa aw i cih tak ciang a, a kingah bek ahi hi. Amen. Gupkhiatna zong tua dan mah. Gupkhiatna Topa Jesu hong gup pen kicing ziau, ngah ziau ding hi leng up up kul nawn lo. A vekpi a a piang ziau ding ahi ve. I mithakte mate, khawng zong kul se lo, bangmah gen kul lo a, i tate hong gen kul lo, a ngah gai ding hi. Ahi zong gupkhiatna i cih pen ei mimal i sep ding hi. Halleluiah. Tangmi in i sep theih pen thungetna bek hi, san ding leng pen ei mimal a ding ahi ve. Tua ahih manin ah tangmi in kisem thei vet lo hon khat pen tuni-in ah i kisitna sungah ngaihsun dingin ah, hih thumapi dan khat in ah hong gen nuam ing. Topa in ah telsiam in thupha hong pia ta hen. Next slide pai ni aw. Tua leh nang le nang kisit in hong ci hi, ci en nuam hi hang. Ei le ei kisitna guai thupi peuhmah hi. Ei le ei kisitna. Tua dingin ah bang gen masa nuam hiam cih leh Kumpi David zong amah le amah kisit ci hi. Lai Siangtho sung en leng amah le amah kisit lua kisa mah ci, Kumpi David pen bangzah ta a Pasian in zang kumpi tokhom ah a tut zenzen hangin ah amah le amah kisit den pa ahi hi. Halleluiah. Ken bang mawhna bawl kha, kei bang ci kha cih pen a kisit pa hi ve. Tua hi-in ah numei khat tawh hong mawh tak ciang amah kisit kik in ah limtak a kisikna la in, tua khit tak ciang Pasian a mawhna maisak ahi ve. Halleluiah. Zangto suakta hi. Tu-in ah ei pen bang ci hiam, kisit taktak lo i hiam? Hong meng tam lua e maw. Tua hi tak kha sung ka muh pen bang hiam cih leh hong kimeng e. Hong kimeng pian dan khat hi-in ah, telmel lo dan khat na pen kiphulgawp pianpian dan khat a kipai hi. Tua ahih manin ah Kumpi David in pulak buang ahih leh, kisit buang ahih leh, en bang dia pulak ngam lo ding, bang dia ngen ngam lo ding hiam Pasian kiangah? Halleluiah. Tuni-in ah kei tung hong gen ing, siapa tung gen in, upate tung gen ci-a hong kisawl hi lo hi. Pasian le nang kilak ahi ve. Halleluiah. Kisit i cih khawng le siansuah i cih khawng pen bang hiam cih leh, va pai ding, tui tawh va sawp ding, tuisa va buak ding, satpiang va nuh ding ah, a tuamtuam tawh va hih ding cih khawng tawh a siang ci pak hi lo hi. Mihing pen tua minu tua mipa kisik a, a lungsim pan a limtak a kisik tak ciang bek a, mate, kisittel a tua pan a Pasian in siansuahna pia pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Pasian thu tawh kituak bek hi lai ding maw. Pasian thu tawh kituak limtak a i sep theih leh bek tua minu tua mipa pen suakta ding hi bek hi. Tua dan mah in ah David kumpipa pen kisit ngekngek hi. Kisit, kisit hi. Tua khit tak ciang Late 51na en lehang bang ci hiam cih leh, David pen Pasian sungah dangtak mahmah ahihna kimu ahi ve. Topa aw, ka sung panin ah na Kha Siangtho la kik in, kei tawh kigamla in om kei in ci hi. Halleluiah. David i cih mawk pen kumpipa hi-in ah, i gensa mah bang a, tutna zong nuam ding, lupna nuam ding, nek le dawn kicing ding maw. Hih a thu in a ci lehang, hih numei khat tawh a minsiat hang, zi dang zong a nei lo hi lo pi, 40 bang a nei ve man. Nuam a sa e ci le sa lam zong, amah pen hawmthawh om lo. Hi mawk le lai ve maw. Tua ahih ciangin, ahi zongin a Pasian i ompihna a kici, the presence of God a kici, Pasian ompihna amah i memmauh daw ngah khin ahih ciangin, tua pen amah sung pan kilahkhia paikhiat ding a lau. Thuciam Lui sungah pen amah Kha Siangtho pai zel, amah kahto zel ahih ciang maw. Tua hi in ah kumpi David zong hih zah kisit ahih leh, tuni in ah ute naute kisit ding hi hang. Amen. He, thu pen hong zol khol lo kha ding hi, ahi zongin ah hong hoih mahmah ding, Topa'n hong hopih khin hi. Halleluiah. Tua ciang kisit kik kul takpi. Kisit kik kul takpi. A nihna, Pasian ka it lai hiam? Pasian i it lai hiam? A ithuai Pasian i it takpi hiam? Pawlkhatte in a it nai lo zong hi thei mate. I it lai hiam Pasian i cih pen? I it lai takpi hiam? I itna pen bei thei maw? Pasian tawh kigamla leng maw? Hong ki-awlmawh lo, na peuh kihih bang khat suk ziau in Pasian itna mahmah kingaihsun thei lo thei hi. Tua ahih manin ah Pasian pen i it tinten ding, a ithuai mahmah Pasian ahihna pen i tel ding kisam hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah na ki-apap lai hiam hi ei. Halleluiah. Na ki-ap lai mah hiam, na ki-apap lai hiam? Nidangin ah Topa nong tuah cih, nong tuah cih ding ciam mate, ki-ap, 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 ki-ap in. Tua pen tun i ki-ap lai hiam? Citak ciang tua i dinmun na gen kammal bel hong kilaih ven ci ne. Thu dangah leitung bei dongah na ki-ap tohtoh ding thu bei ngei lo ding hi. Amen. Tua panin ah Pasian mizatte ci ni pawlkhat i ahi zongin ah, ahih kei leh i thu khat, la khat, Pasian thu tawh kigente, nidang bangin na ngai nuam nawn kei hiam maw? I kisit ding kisam hi. Tua panin ah, den khawng ciang zong Topa in ah althau khawng hong sapsak na mel kigen thei lo maw? Tua khawng ciangah zong ki-ap, ap nuam nawn lo na hiam, ci khawng kisit ding e. Mate, khatvei haivai kisa e maw? Kei paipai khin daling. Ia pa zong i pawlpi tan a gengen takte a piang pha lo hi. Khawng peuh na cih khak uh leh kisit ding e. Amen. Takpi hi e, i kisit ngiungeu ding kisam hi e. Tua hi in ah, kei Topa tung ka ki-ap hiam? Cih nopna ah, Pasian mi khat tungah althau khawng a ki-ap cih tak ciang a mi tungah hi lo a, tua Pasian ompih in Pasian i vangnuai ah ki-ap hiam? Halleluiah. Mihing mai-ah khat mahmah zong a ki-ap tak om lo hiam? Ahi zongin Pasian hangin ah a ki-apte i hih nadingin Pasian tungah i ki-ap pen ding kiphawksak nuam hi hang. A banah Pasian thu ka dong hiam? Thu khat peuhpeuh Pasian thu i dong hiam mate? Thu peuhpeuh mah hi. Khawng lo, na nu dong phot dih ni, na pa dong phot dih ni, kici thei in mate. A taktak pen Pasian i dot masak ding hi. Halleluiah. Limtakah thu ngen nei nak le innkuan sung thu ahi zong vai khat thu khat peuh pen Pasian hong gen lo peuhmah om lo hi. A piang ding thu khat ahi zong nang i innkuan sung ahi zong khat peuhpeuh pen hong gen lo peuhmah om lo. Nang tua zata na hih ciang bangci innkuante kiang gen. Tua ciangah Pasian zia ahih ciangah amau hong san kul hi ta hi ve. Halleluiah. Tua pan nasep na bawl ding khat zong Pasian gen to in kikuppih in. Pasian pen a pau thei Pasian le a nungta Pasian i ci ve leh. Mate. Tua ahih man hong hopihpih nuam Pasian i nget ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. He i gensa mah bang Pasian hong hopih lo, i tal khawng hopih lo, i nak khawng hopih lo, i bil khawng hopih lo. I lungsim sungah i kha dinmun, tua spirit omna munah hong hopih lian ahi ve Pasian in. Halleluiah. Eite tawh thuk penpen ah hong kizom, a thuk pen dinmun tawh hong kizom nuam i Pa hi in. Tua pen lungsim le pumpi daitakah i om hun, misi bangah i ihmut hun laitakin Pasian in ei pen tawlnga ta i ciah thu hong gen thei in, tua sungah na mang sung pan maw khat ah hong hopih ahi ve Pasian in. Amen. Hei, tua i ciah Pasian thu i dotna kha le hong hopih, hong dawng kik Pasian ahihna pen. Tuni in ah ken ka hopih takpi mah hiam, bangteng peuh palkhial ka hiam, bangteng peuh hihkhial ka hiam, ahih kei leh ka dot mah hi ven, ka man loh bang khawng om hiam cih khawng zong maw taw i kingaihsut ding kiphawksak nuam hi hang. A banah sum le pai-ah na citak hiam, leiba ka loh hiam? Thupi mahmah hi ve tua, ute naute. Sum le pai lam khawngah i cihtak ding kisam hi. Sum le pai pen mi kim in kideih hi lo. A deih lo om lo. Ahi zongah kicitak lo ziauziau thei ahi ve. Tua ahih manin ah nang bang dinmun ah om kisai lo. A sang pen kumpi ah na om zong na cihtak kei leh mi in hong zahtak lo ding. Tua ahih manin ah kha sungah kisittelna sungah i sum le pai lam i cih tak ngiat ding kisam hi. Zani in ah ken kuan vua mun khat ah KFC lei in ah, tua le ka tat ding tak ciangah a mang ong bang khat pen ong lak pen 16 bek na hi e. 106 hi, 106 ding hi in ah, 16 ong piasak ahi ve. Tua pen eng thei kei, Halleluiah ci-in tai leng zong a senpi dan hi in ah, ahi zongah ken ka receive kei tiktak ciang 16 bek na hi e maw. Tua hi ciang ka lungnuam vet lo, pai kik hi. Na sum khial hi teh. Amah kawngtapa zong kei hong thusim nawn lo e, van lei kinih ciang amah hici kei amau van zuak aksa kang tawh bang tua hici kei uh ei ciang mate. Tua hi ciangah gen kik hi. Bangbang hi leh hih sum vai tawh kisai kei ut lo, khial nuam keng in ah hih kik o ci-in ka kat khat vei tatsak kik kai ve. Halleluiah. Cihnopna citak luang ci-a kong pulakna hi loin, a man lo khat ah ut lo kai ve. Amen. He, tua mah bangin ah leibat loh ding cih khawng, guai ute naute, leiba ngei lo kuamah om kei ni. Kei zong nak leibat ngei lua ing. Ahi zong ka loh zawh hun dingah a loh kai ve. Amen. Khavai mahmah i maw. In tua hi ciang i tua leibat pen pawlkhat ten ah loh zo ding napi loh uh lo e maw. Tua bang a koih toto, koih toto leh pen bang hiam cih leh i lungsim sungah amah a man lo khat om ta hi ciang, tua a man lo in ong zui thei ve maw. Tua hi man ute naute, hih bang dinmun ah i om loh nadingin ah limtakin i biak Pasian pen a nungta hi in, leiba lo a kinungta thei hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah hong kigen pahpah nong leng kiphat bel hi lo in ah, ahi hang khat Topa tung ka thunget pen leiba lo a nungta ding ka thungetna hi. Tua hi ciangah tua hi tak bel bangmah a cing luam lo in, sap khawng ahi liamliam, ahi liamliam na teng hi in, ahi hang lei ken pek khat zong ba lo. Halleluiah. Leibat cih bang om lo. Inn bel amah payment tawh pai in, tuate pen leibat a kisim lo ci ding maw. Tua pen payment ci ni. Tuate a pai hi in ah. Ahi zongah ei pawlkhat pen bang hiam cih leh kidawm deih khol lo in online lut vanglak leng lut suak in mate. I ban khat teng tawh lut suak mawk i siangah tua dan om thei. Tua pana pasalte zong kihau nuam mahmah in ah, nunglam teng bangah pen amah i kibung khial dektak hi ve maw. Tua hi ciangah hauh pakpak nopna, hih pakpak nopna tam lua leh pen leibat in ong zui ziau ahi ve. Ong zui ziau hi. Tua hi man ute naute, i kisit tiltel ding tua thupi hi. Mate, kei koite bangci, koite bangci, kei khawl ding, nusia ding e. Halleluiah. Nusia ngam ding, Pasian vai lo leh koih ngam ding. Tua hi leh Pasian in ah kisitna sungah tawntung lampi a paite i gamtat ziate hi ding hi hang cih gen nuam hi hang. A banah midangte mawhna ka maisak hiam? I simkhawm dia, khat, nih, thum. Midangte mawhna ka maisak hiam? Hi takpi ei thupi pekmah, kisitna tawh kisai mawhna maisak lohna pekmah pen kisuakta lo hi. Amah Topa in ah midangte mawhna na maisak mah bawng bangci, ei mawhna zong hong maisak ding hi pan ahi ve. Tua hi ciangah Pasian i zia hi in ah, hehpihna hun bel hi peuhmah in maw. Hehpihna pen amah Kha Siangtho leitung a om khiukheu lai ahih ciang hehpihna hun a bei lo hi. Ahi zongin ah tua hehpihna khempeuh, na khempeuh hih dingin ah license lakna dan a kizang thei lo hi. In gupkhiatna ngah nading in ah hehpihna, mihing thalawhna pha lo hehpihna hi. Ahi zongin ah gamtat luhek le bang ahi a, thupha bawlna tawh kisai-in Pasian in tua tungtawn thupha hong pia veve hi. Tua dan mah in ah mawhmaisak lohna tawh kisai-in ah i tuah i van pen gik lua mahmah hi lo maw? Gik lua mahmah hi. Tua hi ciang kisit ding, ken kua mawhmaisakna pia zo nai lo. Tuni-in kisit ding ute naute. Kua om thei, kua om kha, unau sung zong hi thei maw? Laizom khawng zong hi thei ei. I u khawng i nau khawng peuh na hi ziau thei. Cih dan hi in ah, mawhmaisakna ka piak pen a nop mahmah khat hong gen ning in. Ka sanggampa hong nusia kei in a gen gawp cih danin ngaihsun kei un la. In aman pen ka neih zah teng uh a vek a zuak mawk ahih ciangin, tua tak zuak leng bel teng 7000 EECC a kikhawng ding dinmun khat nei ka hi ve vua. Zong hong kidawp phial khat maw. Tua hi in ah, tua khempeuh pei mang ahih ciangin lungdam khol lo ka hi ve maw kei zong. In ah, paten pen amah ei legacy ci ding ei muai pen hong khuaisa dan a koih ahih ciangin. In ahi hang ngaihsunsun in ah, amah hi khin in, ken maisak kei leng a bang hi mawk ding mate. Tua man kei Pasian nasem hi lai. A piangthak pa hi in maisak lo cih pen bang hi mawk ding hiam? Mate, ngaihsun in, Ka sanggamte bang hawm thawh lua, tawng ve, tawng ve ci mawk. I tawh hanga sum kileh kik ding maw cihna. Lem lo ahih ciang Topa kiangah ap in. Bang hia, ka lungsim zang mahmah lel ahi ve. Halleluiah. Eng vet lo pek khat zong eng lo ka hi ve. Tua hi-in ah ute naute, tuni in ah mawh i maisak ding tam mahmah ding hi. Den ciangin ah i gensuk ding om lai inteh. Thuman in ka gamta hiam ci ngaihsun ding hi. I gamtatna zong kithuman lo ziauziau thei maw. Kong gen theih zel mah bang kei ka pianthak ma a thuman lo lo lel ka hi ve. A hiang mi la khem lo lo cih dan a mate hi uh hiau khat a, a kilang khol lo khat a om lele maw. Kuaman lang thei lo lele biakinn sung i tut hanga mah i thuman loh lam. Kei thuman kei cia kigen sam lo ei cia mate. In tua hi-in ah, nasepna khawngah zong thuman khol lo. In ei a dinmunte a manlak nadinga cih dan vive kisem hi lele. In puteng muh ma a cih dan in gamta luek khong kithuman lo. Tua pana palikte khawng om kei peuh leh stop sign khawng khawl kul lopi cih khawng e maw. No bel tua ci ding hiam bel thei lo in ah. Kei ka pianthak ma khawng ama khawl lo le leng zawk lele maw, ama palik la om tuan lo ahih cianga. In om le bel a tuak ngeingel ding ka hi ve maw. In tua hi-in ahi zongin ah pianthakna ka ngah khit tak ciangin thuman lo cih pen deih nawn het lo hi ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Thuman lo i deih le bel a piang lo ahi ve. A piang lo. A hiang man selsal ding hi-in ah mate, bang ahi a, hi selsal ding khat zong pau bang lo ding a ci hi lo ka hi. I hih theihna bangbangah i thuman ding. I bang ahi a, i theih le zong thei, i theih kei le zong thei lo ci ve ni in mate. Tihta lulu ma, tihta lulu cih dan a mate i om tak cia senpi lo ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian tungah kei ka thuman hiam in tua i ci-in ah kisit ding kisamsa ing. A tawpna ah tampi gual leng bel a bei a bei thei lo ve maw. In tua sung lak pana 20 val bang ka golh pana kong tenkhiat, mim ci ten dana kong tenkhiat hi ei. In tua hi-in ah thu ka mang hiam hi mawk ei. Halleluiah. Thu ka mang hiam hi gemgam mawk in ah. Tua hi-in thuman pen a bai het lo khat le mang khin leng tua i hamphatna pen nasia mahmah hi ve mate. A diakin Pasian thu ka mang hiam? Nambat khat hi masa dinga, i nu i pate ahi zongin ah, tua panin ah i makaite thu ahi zongin ah i mang hiam cih pen i ngaihsut ding, kisit ding kisamsa ing. Tua hi-in ah tua tawh kizui-in ah a thumna en suk ni mate. Midangte sitna ahih kei leh midangte i sit khawng om kha hiam cih khawng maw? A vekin bel dawk zo kei ven maw, ahi zongin ah midangte sitna, Job nuntakna en ni-in ah, Job nuntakna tungtawnin maw? In tua hi-in ah Job i nuntakna ah a tunga pen i mu thei a, i simkhawm dia. A tung hi, bang ahi a, highlight ka piak pen maw? Pasian in a nasep a khel loh mah bangin Satan in zong hi khel lo hi. A kiphiat khamkhante maw? In, amen. Pasian in tu dong a nasep khel vet lo. A khel hi a kici om le bel tua bel a man lo hi pah ding mate. Aina, Satan in a khel hi a leh khel lo e. Mi khem ding, mi that ding, mi bawlsia ding, Satan in khel dik lo. A hiang a nasep pen amah khawl lo kici in, Pasian pen a khawl lo ding. A hiang Satan pen ni tawp ni tak cianga khawl ding, tang thei nawn lo dia kikoih ding kici hi. Tua hi-in ah ute naute, tunin i ngaihsut dingah hih thu tawh kisai-in ah i et diak ding midangte i sitna le thukhenna a thuak diak pen Lai Siangtho sung i et tak ciangin Job kimu thei hi. Tua hi-in ah Job pen amah mihoih mahmah khat hi-in ah, Satan in ah leitung kiu li ah mate vak kawikawi in ah mi a zon tak ciang Job mu in Pasian mai-ah va tai to veve maw? A va tai tak ciangah, Pasian in ah hauhna na piak man hi, Satan in a ci-in. Pia nawn kei lecin nak ngih nawn kenteh ci ahi ve. Tua hi leh a ze-et dinga Satan phal hi Pasian in. Tua hi-in ah Job pen bangzah ta ze-etna tuak kha hiam cih leh, ei, ka nungah gol peuhmah tai mate. In Satan in ah ze-et, Pasian in zong, tua pan kua om lai hiam cih leh, pasalte, a zi, a lawmte thum in maw. Job pen baih het lo ding mate, kize-et ziahziah hi mawk in. A gei-a hih guai hi taka a eng pen i sim de maw, khat nih thum. Tua ciangin a zi in, na upna khianton lo ding na hi hiam? na Pasian samsia inla sisuk mai in, a ci hi. Ahi hangin amah in a zi kiangah, numei haite kampau bangin na pau hi. Pasian tung panin a hoih sang i hih ciangin siatna zong sang lo ding i hi hiam, a ci hi. Hih thu khempeuh ah a kampau nangawnin Job khial lo hi. Amen. Job pen a tate sihna ahi zongin, tua teng panin a neihsa lamsa teng bei in ah, a ci a na cih ciang bek hi lo ahi ve. Meima khong vei mate. Tua panin ah gawm a vun le a guh bek a awk kingkiang a om. Tua hun laitak bel gen ding nop ngel ve mate, ko suk leng nop ngel ve nang cih dan a. A lawmten zong va ci ngekngek, va ci ngekngek hi. Ahi zongin ah hih munah a zi i thugenna, Job i dawnna thupi sa ing. In, i simtak ciangin numei haite bangin kampau, numei haite kampau bangin na pau hi ci hi ei maw. Tua pen a zi pen direct a kawk lo. Gentehna kei zi cin a min nong lo mai ning in ah, Dawlun, ci zen ning in. Dawlun na khai sam ci, ci mawk leng bel senpi lo dan ahi ve maw. Senpi lo dan ahi ve. Ahi hang hih Job in pen bang ci hiam cih leh, numei haite bangin na pau hi, ci kiukiau se ahi ve. Tua ahih ciangah mi mawh, Pasian a mawhsak bek hi lo, mawhsak lo bek hi lo in ah, a zi nangawn zong mawhsak lo. Halleluiah. Halleluiah. He midangte thu a khen het lo ahi ve Job in. Hih tungah, hih munah i et tak ciangin ah. Tua ahih ciangin ah, a hehhuai dan maten, na upna khiam inla, na Pasian samsia inla, sisuk o ci khe mawk tua bel, tua hamsiatna lak pana bel, a full pen khawng hi kha ding hi. Na mahmah ding hi. Kei bang zong bel ka lung sau lo khol lo e maw. Ong muang tek lel ing kei zong i lawm teng zong mate. I lung kisau khol lo hi e. Kiheh bakbak thei e maw. Ahi zongin ah hih Job in a zi i cih pen tua bangin a lawh theih mah bangin ah, tuni-in ah ute naute, nang tungah thu hong khen ahih kei leh hong bawlsia ahi zong, hong gensia ahi zongin ah, tuate om peuhmah leh Job bangin a dawng kik thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tawmvei bek a thuak hi lo hi aman. Sawtpi tak thuak to in ah. Ahi zongin ah a tawpna ah cih pen thupi hi. Amen. A tawpna ah a hauhna, a neihsa, a lamsa khempeuh a zah nih a a loh, a pia kik i Topa hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Supna, baina, hamsatna, buaina i neih pawlkhat pen Pasian i hong phal mate, pawlkhat om ding a, tuate ngaihsun, ngaihsun to lecin na supna, na baina, na maizumnate pen Pasian in khat, mun khat teitei panin ah hong loh kik ding hi. Halleluiah. A kisit mi set na hih leh cihna maw. Tua panin ah hih amah pen bangzah ta hau hiam cih leh, tutal 34,000 ci liang ve aw maw. Kala-o 6,000 ci amah, tuate pen a khep a khep a ngah to, ngah to in ah, a diakin ah tapa sagih le tanu thum nei in leitung bup ah maw, tua hun laitakin Job i tanute kan a melhoih om lo hi ci zen ahi ve. Halleluiah. He Pasian in ah thupha nak piak lua, nak piak lua mate. In, hih thu pen i etsuk tak ciangin ah, Job tangthu khong i etsuk tak ciang midangte thukhenna hi a, mate, koici bang, koici bang hi ding hiam? Lai Siangtho sung a helhuai takpi hiam, Pasian zong a bangci Pasian hi peuhmah hiam? A ci zong pawlkhat om kha ding hi. Ahi zong Job tangthu i deihna Lai Siangtho siamten a genna ah, Job i cih pen Pasian a it mahmah, mihoih mahmah khat hi a. Ahi zongin Pasian in ah ama tungah ze-etna phal in ah a tun tak ciangin, si dektak mang dektak mate, a guh le a vun bek om laitakin ah zong Pasian samsia lo, Pasian nial lo in ah, a tawpna ah gualzawhna ngah to a, hih a om pen a nungta Pasian om taktak hi ci a theih nading hi ci hi. Halleluiah. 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 He, nang ahi zong, i pawlpi ahi zong, koikoi ahi zong in ah, thu tuamtuam la tuamtuam hong pai, hong pai kha ding hi. Leitung hi khawl lo ding hi. Thu a khawl leh ei om nawn lo hi ve. Amen. ZLCC thu a khawl leh ZLCC a bei hi ta ding hi. Ahi zong hong kigen lai teng pen a nungta lai cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Thusia zong om ve, thuhoih zong om ve. Mate, thu peulen zong om kha ve. Ahi zongin ah tua khempeuh pen, aw, hong ki-et tak ciangin ah, aw, a nungta Pasian om taktak hi cih hih pawlpi tungah kilang ei, min ci thei ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni ne. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi in ah, thukhen tawh kisai bel Jesu in ah mi tampi khuanpiuh khol kei maw, mi le mi khawng va kikhen zanzan ding cih khawng khuanpiuh het lo hi. Bang hiam cih leh Mate a lian 7na sungah, thukhen nuam hong om langlang ci in ah, hong bang khat tak ciangah Jesu in bang ci hiam cih leh, mite mit sungah ninthem lakkhiatsak nuamin nang sungah singluam ci pah gemgam hi ve maw. Tua zong bel na siam a te. In tua ahih ciangah mi khawng va mawhsak ziau, va hih ziauziau ding cih pen Topa phalna hi lo hi cih thu tua gen nuam hi hang. Next slide, please. In Jesu in ah thu a khen het lohna khat en ding hi hang. Johan a lian 2na bel hi kei khan te maw, a lian 8na hi in te. A lian 8, 2 panin ah 11na hi ding hi. In pasal tawh a mawh laitak numei khat pen siampite le Farisaite in ah Jesu kiang va paipih citciat se ve maw. Tua hi in ah amah Jesu a mawhsak nadinga Jesu i kam pan that mah vo, denglum vo ci a deihna ahi ve. Ahi zonga Jesu khephung a tun tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Jesu in tua Lai Siangtho sung i simsuk tak ciangin ah lei-ah mate a khut tawh gelh hi ci ve maw. Mite na ci teitei, hih nu pen koi cih ding, koi cih ding ci, amah taya si zin le bang hia thu sit hen la, thu khen le mawhsakna pia le a deih lua hi in ah. Ahi zongin Jesu in ah tua gelh kik tei, khatvei gelh kik teitei in ah. Tua khit tak ciang mite in ah tua mun hong en uh. Hong et tak cianga bang ci, Jesu in ah mawh a kisa lo penpen deng sin vua le ci tai ve maw. Deng un, denglum kipan dih un ci in ah. Tua hi in ah, tua sungah thukham khempeuh a kicing ci in ah Lai Siangtho siamten gen maw. In, tua hi in ah, tua a muh tak ciang vua amau khat khat a pialkhia uh e. A gol pen pan a pialkhia, pialkhia, a neu pen dongah maw taw, a kum mawi pen dongah pialkhia uh hi. Thu kuaman khen ngam lo. Tua khit tak ciangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh numei kiangah, numei aw, nang kua thu nong khen, tua kua in ah nang thu hong khen hiam, kua nong mawhsak hiam a cih tak ciang kuamah om nawn lo. Ahih manin kuaman thu hong khen lo hi, kuaman hong mawhsak lo hi ci hi. Tua khit tak ciang Jesu in zong bang ci hiam cih leh, ken zong nang thu kong khen kei hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in. Amen. A khupna pen, conclusion pen hoih mahmah maw. Mawhna bawl nawn kei in. Bawl kik leh bang ci tam cih bel mi khon om ding hi. Ahi hang mawhna bawl nawn kei in ci tai ve mate. Tua ahih manin ah Jesu khephung a tung a mawh, pasal tawh a mawh ahi phial zongin ah tua nu pen hong kisik a, hong mawh nawn lo ding dinmun ahih nak leh Topa in ah maisak ahih lam tun kipulak nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I pianthak khit tak teh kimawh thei lo cih bang hi lo hi. Kimawh thei ahih manin ah kisik kik ding hong sam den i Topa hi hi. Amen. Tua bangin i pulak tak ciang Topa in hong siansuah in i sung panin ah amah in ah hoihnate pulak pusuaksak nuam ahih manin, ei tung panin ah thuhoih thumanphate pusuaksak nuam, nang i khang panin ah mihoih mimanphate pusuaksak nuam, hong zang nuam ahih manin ah kisik un hong cici hi vaw. Halleluiah. Tua ahih manin hih nu, hih meinu pen a den luphuai lua hi. Den luphuai lua peuhmah. Ahi zongin Jesu in na denglumsak het lo in ah a mawhna na maisak hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Jesu kiang i tun nak leh i mawhna mai hi cih thuken, ama thuken lohna khat. Ci ni in ah, next slide ah pen thusit in thu dot teltalna khat mate. Hih Jesu in Peter kiang, ka tuute na kem in ci-in ah thumvei mate a dotna, ahih kei leh sitna. Tua mun hi in ah hih tengah ka lungsim hong lawng kha lo mahmah ahih manin hih tengah a man in hong koih mai ing in ah. Peter pen amau Topa Jesu sihna pan a thawhkik tak ciangin a kilahna ding mun hi in ah hih mun pen Galilee, hih tengah ka man a tuangsak nuam bel hi lo in maw. Ahi hang tui ka zaihna a kei pah sese ka hih ciang tua hi a guai telsiam maw. In ahi hang a tui dang la om se lo ahih ciang maw. In tua ahih ciangah bangbang hi leh kisuang pipi a ka koih hi in ah ngetsak mai vo. Tua hi in ah hih Galilee tuipi hi a hih pen maw. In tua khit tak ciang hih tengah hih mun ah pen bang hiam cih leh a lai kitel ken ah, "This is the holy ground," ci maw. Hih pen, hih mun pen siangtho mun hi ci. Bang hiam cih leh Jesu sihna pan a thawhkik a kilahna mun hih tengah a dinna ding, a dinna mun hi. Hih teng mun pen ki footstep thei lo, kisik thei lo. I kineh bel kineh thei maw, ki-um in ah, a gal hi ciang khawng a kineh thei in ah, limtaka ki-um hi. Tua khit tak ciang hih pen biakinn hi in ah, hih tawh kizom in ah biakinn neu khat na bawl uh a, a suang pen amah, hih tengah bel bang om maw, hih suang kizom suak in ah hih tengah Jesu i dinna cin phawkna in ah kibawl in ah, hih mun pan in ah, Jesu in Peter sap ngeungeuna pen nakpi taka Topa in ah hih mun pan ah lawnna ngah hi. Halleluiah. Ka vekvua pen a pai ko 20 kimte pen a vekvua ka khitui luang in, ki bang a ia ka omna ciat vuah om hi mai. Ia pai, hih lam a pai nuamte pai, hih lam pai nuamte pai, thu ngen kawm, khitui luang kawm a. Bang hiam cih leh Peter pen disciple pan ah apostle a suahna din mun lian ahi ve. Halleluiah. Nungzuipi a suahna din mun lian ahi ciah lungsim hong lawng lua mahmah, hong lawng lua mahmah in ah, hih mun ah maw taw, Topa in ah nungzuipite sagih in ah nga na beng kik ahih ciang a, Jesu va pai in ah, amau ngasa bengbeng, ngasa bengbeng in ah, sun thapai ngasa man lo uh hi. Ahi zong Jesu va kilang va pai in ah, bangci, na gunkuang taklam va na ngen uh pai un cin sawl hi. Tua ciangin ah Topa nong sawl leh cin a pai uh, a taktak bel mang nuam pak lo in ah, Topa in, a pai uh tak ciang bangzah awk hiam cih leh, 153 awk hi ci. Halleluiah. Khat bek hi lo, 153 awk ci in ah. 153 pen hi a theih huai bahututa mawkmawk ding khat in ah, a siamte in ah hong gen kik, ka lak kik hi in ah, Hebrew te i ngeina ah kicinna hi ci. Amen. He, kicinna. Tua teng pan sangkah khat i gualzawh ciang zong hih 153 mah amau a zawh tak ciangin buaih kipia pan uh hi ci maw. Tua hi in ah hih pen khiatna nei mahmah hi ci in ah, tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ah hih tengah zong Jesu in ah, Peter kiangah Jesu nungzui ding hi leh maw guai dotna om hi. Halleluiah. He, hih a tuucing bek hi kei in ah, kei bang evangelist a pai ding pen Topa dotna tampi tak om ei ve. Tua ciah khensat ding, khentel theih ding. Bang a ia, ei i utna bek hi lo a, Pasian hong sapna tel ngiat a maw taw, Jesu i dawn kik ngeungeu ding tunin kisamsa ing. Halleluiah. Hih pen mimal tawh kisai in ah gen nuam ing. Pasian in nang hong sam hi. Amen. Nang hong sam hi. Hong sam kikkik hi. Halleluiah. Hong sam lai hi. Amen. He, nang bang a ia, na khasiat bang suak lo kei ta ding, Pasian kei ngit lo maw ci ding, ahi zongin ah Peter in zong ci hi. Kong it lam Topa nang zong na thei hi cin khasia ngeungau hi. Ahi zongin ah Jesu in ah amah a nungzui dingin ah a muanhuai taktak hiam ci-in ah a dotna din mun hi-in, hih Peter i maw taw amau i gamtat luhekna tungtawnin ah tuni in ah Pasian upna pen nakpi takah i khan ding le limtakah i kisittel theih dingin ah tua hong gen nuam ing. Tua hi-in ah, a tawpna ah i Lai Siangtho pai kik ni in. Pasian aw, kei hong en inla, ka lungsim hong thei in. Halleluiah. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siat theihna om hiam ci zen hi ei mate. Hong sit inla, tawntung lampi ah kei hong kha in ci hi. Ute naute, tunin i thugente ngaihsun kikin, lungngai lehang Pasian mai-ah i kisit ding cih. Kei bel thusit hi het kengin ahi zongin Pasian mai-ah kisit ding tua kisam nuam hi hang. Tua hi-in ah leitungah zong a mawh a khialte zongin dan tuak dingte zong thu kisit a, kisitna pen mun khempeuh ah i zat kei a leh a piang lo hi. Sipuai na sepna ahi zong sum le pai lamah na sit kei leh pen, nut bangbang na hih leh pen, nang pen lam pialkhial ding hi teh, senpi lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a mi kisit ding hi lo zaw hang a, nang le Pasian kilakah na kizopna koi bang na hiam? Kei koi teng munah awk lian ka hiam? Tua kong gen loh zong tampi tak om kha ding hi. In nang a dinmun pan zong kitangsam na sak lah, kei tua tengah awk lian ing ei, kei tua awk lian ing ei, na cih om kha ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, Topa in ah hong it in ah, hong sam in ah, hong siansuah nuam ngiat i Topa ahi hi. Halleluiah. He, nang pen thupha hong pia nuam mahmah ahih manin, ei Zomite pen hong lamsangin thupha hong pia in ah, gualzawhna tampi hong musak nuam ahih manin, thu dangdangte khawng in ah hong mengcip ding hong deih lo Pasian ahi hi. Tuni-in ah za ding hi hang, Topa in ah hih bang thu tak ciangin ah, kei zong thu dang ka gen nop a zolzaw, a mapzaw ka gen nop om hi. Ahi zong Pasian kisit un cih hi hong ahih manin, tuni-in ah itna takpi tawh kong zawn a, kong gen a, halleluiah. Pasian mai-ah ki-ap ngiat ding kong zawn hi. Amen. I vekpi in ah dingto ni in ah Pasian mai-ah a ta thei zahzah ki-ap ding hi hang. Tua hi in ah, a senpite mah tawh pai ding, a hiang a pai zo lo i om leh nau tawh ei zongin a senpi lo om leh phamawh kei. In ah a lem thei teng Pasian mai-ah ki-ap in ah tuni i zak thu le la tungtawnin Topa tung ki-ap in na khahkhiat ding, na lak ding, na piak ding. Ahi zongin ah tuate Topa mai-ah kun in ah thungen in ah ki-apna nei ni cih tua hong zawn nuam ing. Tuang Boih in ah keyboard hehpihna tawh hong ho in la maw. Topa in ah tuni pen nam nih nam thum bangin sem inteh maw. Nam nih nam thum bangin sem inteh. Tua hi in ah hong ki-ap pei un la, kuamah lauhuai kei, kuamah bang ai a, tungah kinga kei ni, hong pai phei un la, a ta thei zahzah Topa mai-ah ki-ap ding hong zawn ing. Ki-apna pen din nop le ding, tut nop le tu, khukdin nop le khukdin. Nang i suahtak bangbangin Topa mai-ah ki-ap ding hong zawn ing. Naupang no khat i hih laitakin ah Topa in ah ama sungah hong pantah in ah thu le la tampi tak hong theisakin tuni in ah aman a khum ahi zongin, a kha ahi zongin ah a ciam zo dingin nang le kei hong muang ta hi. Ute naute, tuni in ah mihing khat le khat a kikawk ding hi leng kawk bang vive hi ding ahi zongin, a mawh pen nu Jesu khephung mai a tun tak ciangin ah thu khen het lo, thu sit nawn lo in ah a maisak kilkel i Topa Jesu ahi hi. Tuni in na zawh loh bang om hiam, ken hong theihpih lo hi ing. Mimal lungsim khensatna pen eima khensatna tungah kinga lilian ahih manin ah tuni in na a sem Pasian tu dong khawl lo hi. Dawimangpa zong khawl lo i lamtel in. Tua ahih manin ah Efesa sungah a gen mah bangin ah dawimangpa hun pia kei un a cih mah bangin siatna pek mah hun pia lo ding hi hang. Topa mai-ah kiko khawmin i vekpi in ah e ki-ap teng ei zongin, a nunga teng ei zong thu ngen khawm dingin ah i awte sangkhai in ah thu ngen khawm ding kizawn hi hang. Halleluiah. Topa, nang tungah hong ki-ap ung. Topa Pasian, nang tungah hong ki-ap ung. Ka zawh loh penpen mah uh nangman Topa hong zosak ta in. Kei Topa Pasian a kicing lo pen mah zong kicingsakin hong sitto in, ka mawh ka khelhnate hong maisakin thupha hong pia Topa, na tungah lungdam kong ko. Nangmah na lian, nangmah na hoih hi Topa Pasian. Oh, nangmah na hoih, nangmah na lian hi Topa. Oh, nangman Topa mi melkim lungsim hong lawng inla, Pa Pasian aw, tuni in ah Pasian ka thusim hak loh mawkmawkna uh, nang Pa Pasian aw, hong beel in ah kong kikoko ding kim lai hong kong koh khak lohnate uh, nang hong mangngilh bawlin Topa Pasian aw, thu kong kong dot lohnate uh hong maisakin Topa Pasian. Tuni in ah thupha ngah dingte hi ung Topa Pasian. Tua bangte tawh kilawm kei ung Topa, nangman hong puah in. Oh, nangman Topa Pasian, tuni in ah mawhmaisakna khah zo nai lo na tate om leh nangman Topa khahkhiasak o, Topa Pasian khahkhiasak o. Kha sung panin ah Topa Pasian aw, nangman Topa suaktasak in. Taksa damsak in Topa Pasian aw, a pumpite uh cidamsak ta in. Tuni in nangmah kiang pan hong pai Topa, halleluiah, nangmah hopihna a za thei nai lo mite tungah zong zasak ngiat ta in Topa Pasian aw, nangmah, oh, kote tawntung lampi hong kha ding na hihnate, nong gupkhiatna a tel nai lo mite Topa Pasian a hawmkhia ding ka hihnate uh nangman hong telsak ta in Topa, thupha hong pia in, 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 nangman hong ompih ngiat ta in Topa. Oh, ri la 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 la, nangman Topa thupha hong pia in, thupha hong pia in. Halleluiah, Topa Pasian, thadah theihna khempeuhte zong, oh, Jesu min tawh ka nial ngiat uh hi. Oh, nangman Topa Pasian aw, tuni in ah Pasian le ko kilakang pulaksak thei lo hong khak khempeuhte Jesu min tawh kong hemkhia hi. Kong hemkhia hi, kong hemkhia hi, kong hemkhia hi. Kong hemkhia hi Topa, nangman hong huh in, tuni in ah hong dal khempeuhte ka hemkhia hi. Huih lakah thuneite ka hemkhia hi Topa Pasian. Nangman Topa Pasian aw, ka thungetnate hong dawng inla, tuni in ah kisikkikna tawh nangmah kiangah hong pai mite, nangman Topa aw, na nusia ngei kei hi. Topa Pasian, nangman Topa aw, a kisik mite, na mai-ah khitui luangin a om mite na nusia ngei kei hi Topa Pasian. A lamdangin nangman Topa thupha hong pia in. Job bangin Pa Pasian gente kisaknate uh nangman Topa aw tuni-in ah hong pua hong zun inla nangman Topa Pasian aw a zah nih thuphate zong Jesu min tawh ka la ngiat uh hi. Jesu min tawh ka la ngiat uh hi. Oh, ri la la la. Oh, na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam lasan kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei. Esther, ka tawntung Esther nang sak khua maw. Na ngai tung na hoih hi, na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam lasan kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing, a tawntung in na kei tung na hoih hi. Zingsang, zingsang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zingsang nitak khuavak pa. Ei a ki-ap teng thu ngen ding hiam? Ute naute, tuni-in ah minit 10, minit 20 sungin ah Pasian lawnna ngah ding hi teh. Tuni-in kum sawtpi na puakpuak van kikte Topa in hong zangsak ta ding hi. Topa in hong zangsak ta ding hi. Kum sawtpi natna na puakte Topa in hong damsak ding hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa in lawnna na ngah ding a, nangmah tungah Topa hehpihna kicinna le na gualzawh ding hi ngiat ding hi. Thungetsak ding hong pai ding hi. Siate ahi zongin, kei ka hi zong thungetsakna hong pai ding hi ung. Topa in hong lawn ding hi. Siapa in hong lawn ding hi. Topa Pasian, natna tawh kisai lawlaw se, natna tawh kisai na khut hong lam pak sin vua le. Cinatna tawh kisai natna na dam ding. Thungetsak masa ding aw. Cina, cina maw. Ok. La na sa soksok aw. Oh. Nang na bang teng na hi. Jesu min tawh, Jesu min tawh pusuak khia. Natna satnate pusuak khia, pusuak khia, pusuak khia. Pusuak khia, pusuak khia. Ding le lo, ding le lo, bangmah ci kei ni ci. Ding, ding to, ding to. Jesu min tawh natna satnate pusuak ta hen. Natna satnate pusuak ta hen, pusuak ta hen, pusuak ta hen, pusuak ta hen. Topa Pasian, nangman Topa hih natna satnate, nangman Topa damna lawlna piaksak ta. Jesu min tawh siansuan Topa ka pia hi. Jesu min tawh, Jesu min tawh, Jesu min tawh. Topa, nangman Topa na tate thupha pia in ompih ngiat ta in. Oh, na ki-apna Topa in hong dawng ta hen. Na ki-apna Topa. Oh, Topa in hong lawn ta hen. Na ki-apna Topa in hong ngahsak ta hen. Na ki-apna Topa in hong pia ta hen, hong ngahsak ta hen. Oh, na lungsim mah bangin ah Topa in gualzawhna hong pia ta hen. Oh, cidamna, nuamna, khansauna tungah tung ta hen. Jesu min tawh kong pia hi. Jesu min tawh damna ngan suak ta in. Topa, tuni-in ah na tanu tungah damna lawlna om ta hen. Tuni-in Topa Pasian nangman Topa a pulak khempeuh na pia in. Jesu min tawh Topa ka pia hi. Hanlawhna tung ta hen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Shakara baba, hala baba. Topa Pasian na tanu tungah zong, Topa, let go. Let go in the name of Jesus. Topa Pasian, nangman Topa hahkhiasak inla, lawng inla na tanu tungah nangman Topa thupha pia in. Oh, nangmah i pilna, nangmah theihnate, nangmah pulaksakte, Topa a ngah thei ding thupha hong pia ta in. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Na tanu tungah damna lawlna om ta in, na pulak khempeuh Topa nang pia ta hen. Jesu min tawh ka pia hi. Jesu min tawh ka pia hi. Damna ngan suahtakna ngah in. Oh, ri, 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 shi, ri, ri. Na hehpihna sungah nangman Topa khang liansak ngiat ta hen. Na tanu sungah nangman Topa damna lawlna pia in. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa lawng in, a tanu zong lawng in, ompih ngiat ta, nangman Topa thakin lawng in, a damna suahtakna pia ta in. Tunin Topa Pasian nangman Topa damna suahtakna pia, nangman Topa na tapa, na tanute sungah nangman Topa na hoihna kidim ta hen. Jesu min in thu ka pia hi, Jesu min in thu ka pia hi, nangman Topa Topa piaksak ta in. Oh, nangman Topa lawnsak in Topa. Lawng na tanu tua zong nangman Topa luahsak ta in. Hallelujah. Holy Spirit, come right now. Holy Spirit, Spirit right now. Hallelujah. Oh, shi da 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 la la. Oh, nangman Topa lawng in ompih ngiat ta in. Tuni na Pa Pasian, letgu dingte letgu, a ngah dingte ngah ding thupha piaksak ta in. Jesu min in thu kong pia hi. Oh, nangman Topa lawng in la ompih ngiat ta in. Topa Pasian, nangman Topa na itna tawh angvan in. Topa Pasian, na tanu tungah na hoihnate kidim henla, na hoihna tawh nangman Topa angvan ngiat ta in. Hong ki-apnate pia in Topa Pasian. Topa, na tanu thupha pia in ompih in. Nangman gualzawhpih in Topa Pasian. A lamdangin nangman Topa thungetnate pia na hih manin ah, lungdam thu kong na piak to lai ding thuphate nangman Topa ngahsak ta in. Damna om ta in, suahtakna om ta hen. Na tanu tungah damna suahtakna om ta hen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Topa Pasian, na tanu lawng inla, nangma ompihnate ngahsak ta in. Jesu min in thupha ka pia hi. Jesu min in thupha ka pia hi. Receive in Jesus' name. Receive in Jesus' name. Receive in Jesus' name. Topa lawnna ngah ta in. Topa lawnna ngah ta in. Topa lawnna ngah in. Topa lawnna ngah in. Topa lawnna ngah in. Topa lawnna ngah ta in. Topa lawnna ngah in. Topa lawnna ngah in. Topa lawnna ngah in. Topa na tapa lawng inla ompih ta in. Hehpihna tangsak ta in. Jesu min in thupha ka pia hi. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Jesu, Holy Spirit, Holy Spirit. Nangman Topa lawng khin na hih man lungdam thu kong ko hi. Oh, na tanu tungah nangman Topa na lawnnate ngah ta hen. Tuni na Topa Pasian a kisitna, oh, nangman Topa a deih a sapte hong itnate pia inla, thupha tawh thuksak ta in. Jesu min suang thupha ka pia hi. Oh, Jesu min suang thupha ka pia hi. Nangman Topa Pasian a lungsim ngaihsutnate hong inla, thupha ka ta hi. Holy Spirit, Oh, nangman Topa lawng in ompih ta in. Oh, be healed in Jesus' name. Dam ta in, dam in, dam in. Topa na tapa lawng inla, nangma ompihna ngah ta in. Nangman Topa lawng inla, nangma ompihna ngah ta in. Zawmna kisakna khempeuh Topa na tuni na hong dim kik ding a, amah thupha tawh hong pan ding hi. i suah zo ta hi. Topa'n hong zawhpih khin ta hi. Lungmatau kei in, lungmatau kei in. Oh. Amen. Amen. Hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong piang hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa, hih zah kei nong it om hi. Kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lianpen pa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih tel ing, a tawntungin na kei hong naisak in, Topa, Topa aw. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bang si tawh. Na tokhum mai-ah, na tokhum mai-ah, tawlkhat sung bek mah thungenin kong khukdin zaw. Lawmta bang, lawmta bangin lungsim um khawm hi. Ka lung hong nuam mahmah khong, hong nuam mahmah khong. I vekpi in hong naisak in, khutte lamto ni. Hong naisak in. Halleluiah. Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Amen. Hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bang si tawh. Na tokhum mai khat vei lut lai ding hi hang. Na tokhum, na lungtang pan a sak hi bangin kingaihsun in. Hih sungin nang Topa in nang hong siansuah to ding hi. Na lungsim sungah suah le khukdin suk inla, Topa mai-ah ki-ap lai in. Topa in nang hong lawn beh, hong lawn beh lai ding ahi ve. Halleluiah. Lawmta bangin lungsim kumkhawm in, a lung hong nuam mahmah khawm. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bang si. Na tokhum mai khat vei sa lai ni, guai, ki-ap ziahziah lai ding hi hang. He dangten thu ngen ni aw. A kiap teng thu ngen lai ding hi hang. Na pulak lai loh bang om hiam? Topa hong phawksak in ci in. Ken na lungsim hong theihpih lo hi ing, ute naute. Nong kiamna bulpi teng pulak lai in. Na mangngilh om hiam? Topa mai pulak in. Na thupha ngah nading hi. Na daupai nading hi. Topa na nang hong ompihna, hong ompihna kilat nading hi. Oh, hong condemn ngei lo, hong nuainat ngei lo, oh, hong susip ngei lo, hong nencip ngei lo i Topa ahi hi. Topa tung pulak ding hi hang. Halleluiah. Hong naisak in, thupha Topa, na sihna sim lo. Amen, Topa. Na tokhom mai-ah. Ute naute, tawmcik vei khawl pak ni na. Tulaitakin Topan kei hong lawng hi, tua lian hong hopih hi a ci liante gen ni in, thudang gen kei ni in. Tua pen hong manpha mahmah ding hi. I Topa na i hun zatnate ahi zongin, thugente ahi zongin, mihing lungsim pan hong pai ahi lo na, ahi lo ahih manin ah, Topa na hong gensak na bom le gen ni mate. Om maw? Hello, hello. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa in mate, tuni ka lungsim sungah ka gente haksatnate ka pulak cianga ka lungsim hong zang hi mate. Hong zang in ah lungnop suahtakna ngah ngiat ding. Halleluiah. Amen. Kei bel nong theihsa uh mate. Thong kia, thong suak, thu nang ngen ngen tua dan mah mate. Kam tuam pau khong zong ngaihna. Ka nuntakna pen koi ci ci dia, nungta nuam nawn lo maw. Depression khong lut mang nung khong. Kei uak bek thu ngaihsut, Pasian in hong cing hong kem. Sep di bawl di om lo kum khat sung bangah hong vak cih khong dena ka nuntak dan kilo duh lo mate. Topa nangmah hoih nai lo hiam ci hong kimu lua hong musak. I Topa minthang tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Topa in nang tha tawh na pai zawh loh ciangin. Hi tak a nong ding to dia. Lem, a lem le maw, a lem kei le lah poi kei maw. Topa in a hong hopihna nang tha tawh na pai zawh loh ciangin ken kong paipih hi. Amen. Na cin lohna kong kicingsak ding hi. Amen. Lungtam dam lote Topa in hong veh a, cina in a dam lote Topa in ken hong veh khin ing cin Topa in lawnna hong ngahsak hi, lungdam. Amen. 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 Dam hang. Lianpi. Halleluiah. Kei zong Topa kiangah ka ki-ap ciangin ah ka zak masa pen in ah Mene Tekel Upharsin. Tua bel Mene Tekel Upharsin zazak ahi ciangah ahi zong Topa ka upna nang a dingin ka upna cing lo uh tiah ka sati luan le ahi zong nang cing na ka sak lo hang kong hehpihna nang a ding kicing hi hong ci hi. Halleluiah. Amen. Kei bek Topa a dingah kicinna nei lo. Ahi zongin Topa hong hehpihna kei a ding kicing hi. Amen. Halleluiah. Ke Pa Cino thungen ding. Lungdam banyak, perhatian banyak, berat body, very, apa, heavy, macam heavy. Tuni Pa Cino thungen ding, kasih thungen doa, kasih doa, ke macam tarik macam ini saya, macam mau jatuh, Pa Cino, macam Jesus ada dalam hati saya, saya tahu. Thank you, Pa Cino, boleh saya badan boleh banyak berat hilang hari ini. Thank you, Jesus. Thank you, Pa Cino. Lungdam hang e, damna pulak hi. Lian. Na haksatna khempeuh, na natna khempeuh, Topa'n kong zawhpih ding hi ci. Amen. Tuzan ka mang a pen, bangci diam, kalkal hon pen, thautang kap cina. Tua thautangte pen tang zaizai e. Tua ka mai a pen, ka mai a thautang khat hong kap ina, hong tang zaizai. Ka cih ciang, Topa in theih lo hang tua dan a, Siapa makaihna pen Kha Siangtho hong kibua hi cih ka mang a Topa'n theihkholhna hong nei. Amen. Lungdam ei. Oh, okay. Halleluiah. Amen. Tuni pen ka lunggulh mahmah mate Kha Siangtho lawnna tuni ngah kha kei man nakpi tak nuam ing. Tua sungin ah Pasian bang lak hiam cih leh, ka tanu aw, ka khephungah kiniamkhiat tawntung ding ci hi. A sangpi a tung nuamte Topa khephungah kiniamkhiat ding hanga Pasian thupha Kha Siangtho lawnna dawh den ding ci hi. Tui pen a sangna pan a niam bek luanga, a niam pan i sana ahih leh hong luang thei lo ding hi. Tunin tua hopihna ngah ka hih manin ah nakpi takin ka lungdam a, Topa Kha Siangtho lawnna hangin nakpi tak ka lung a dam hi. Amen. Topa minthan nai ta hen. Mangin zong pulak nuam ci. Ken zong tawng pulak ning den, Sia Cin No in thupha hong pen hong thungetsak laitakin kei pen thak, ka thak upna hatna tawh kinangnang e. Puk nuam vet lo Topa, puk nuam vet lo ci, hei ci kidaldal a le hi thei vet lo ve. Nih vei tak kici zel in kawi zel. Kipuk thei, kipuk lo thei lo in leilak kiden suk na e. Tak cianga tua khit tak cianga Topa nangma tha tawh thoto in a thahat ing ci in a, thoto in a ka thawhto a le thakhat a dingto zo lo in ka khuk din e. Khuk din lai in Pasian khuk din in hong ci hi mah in te ka tha tawh dingto ding ka ci a le dingto zo lo in khuk din lai in ka tha zo in tua laitaka thu ka nget a le nang, Topa na hi dan in a, i Pasian mai-ah thu ngen inla, nangma i pilna, theihna, thahatnate suang kei in hong ci e. Amen. Tua ka lungsim sungah hong kiphawk, hong kipulak kha ih cianga, Topa lungdam ngei leh cia lungdam ko in a tua gen lo thei lo a om lo a hong gen ngei. Amen. Oh. Lungdam. Van gik kipuak a suak hi ciang a gikna bei napi in a hiang i lungsim ah a gikte pen baih vet lo hi maw. Thu ngen in a, ciang thu ngen sung in a, a gik mahmah teng paikhia cih i thei ing maw. Hi zang mahmah ing cih. Tua gen nuam ing ei. Amen. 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 Khutbetna pia dih ni. Tuni Sia Cin in a thu hong gen ciangin a kisittel nading cih ciangin ka kisit ciangin a ka hoih lohna tam lo mahmah in a. Mawhna tawh kidim ahi mah ta leng. Ka kiamna ka neih ciangin Topan bang ci hiam cih leh, ka ta aw, lau kei in. Amen. Nang kong ompih hi cih tuni-in ah confirmation ngah ka hih manin tuni-in ah nakpi takin Pasian min ka phat hi. Amen. Topan minthanna tang ta hen. I om laina guai kei khawl sawm ta veng e. Le lungdam hang ei le. In a nung phawkphawk zong om kha nin mate, Topa tung lungdam ko nin, Topa minthanna tang ta hen. Hih teng panin ah hong luangkhia Pasian nasepna, kha nasepna cih pen i angtang diak hi, Topa minthanna tang ta hen. I pawlpi sungah Topa in ah hong it mahmah in hong veh in ah, kei zong ka hun zat simin a tha khol sap ding khong suak khol kei a. Ahi zongin ah tuni in ah pen Topa i hong hopihna dungzui in ah, i sama Topa in ah ei tek ciat hong zang in ah hong hopih in, a gen ngam lian nai lo le a gen thei nai lo zong om nin, i vekpi in Topa in hong lawng hi. Halleluiah. Hih sermon ahi zongin, hih thute ahi zong a ngai, na ngai kik le uh cin, na ngah tawh kituak khat le nih om kha ding hi. A vekpi in ah na deih bang lian khol kei teh, ahi zongin ah na ngai kik le cin Topa lawnna taktak hi ding hi cih tua gen nuam ing. Topa in minthanna tang ta hen. Siapa ap in ah tua tawh hunte zawh bawl ni, lungdam hi. Kamsang Ezekiel in ah biakinn pan a hong luang tui in ah a tuntunna hinna piangsak hi, damna piangsak hi. Sih tuipi nangawn hingsak in, nuntakna nei tampi khangsak in, gahpha gahthak dingin ah damna piangsak i cih mah bangin ah Topa kiang pan a hong hehpihna, biakinn sung pan a Topa in hong lah hong hopihna awte Topa in ah i mimal ah i ciahpih, i ciah ciangin i innkuan ah, i nasepna ah, i tuntunna Topa in hong kizelsak henla, hinna damna, gahthak gahtheihna thuphate tawh i lam hong zuansak kim ta hen. A sisan manpha tawh hong tankhia, i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni biakinn a hong kikhawmte ahi zongin online pan a hong kikhawmte khempeuh tungah tu le tawntungin hong om den ta hen. Amen.